Hallelujah. Hallelujah. Intu barakin bi sabab ismu Jesus. Wek aa thiëëc rin Bänyda Yecu Kërtho. Fadal julus. Duɔ̈kkë tɔ̈ piny. Ana bashkur Rabbi Yesua Masih. Ɣɛn alec Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Min kullu amal al jamil. Rin lon pɛɛth yen cï looi. Al katahu fi qalbi al ibnu Allah ikhtaru. Yen cï Nhialic tääu nyande puɔ̈u, nyande cï kuany. So Rabbana barakak wa Rabbana aktar wa aktar. Nhialic abï thiëëc ku Nhialic abï nyin ku abï ke juak. Ma bukun ya hu bas. Acï bï ya yen kalas, kalas. Ana gana umin ayimshi gidam in name of Jesus. Aya gam abï la tueŋ rin Yecu Kërtho. Ma bukun al-lela wa bakara, bukun bakara. Ku cï bï ya aköl, ya aköl ku thok aya. Haja nagis. Ku at kënë ye liu thok. Rabbana ayatumu bi ism Yesu. Abï Nhialic tääu thok rin Bänyda Yecu Kërtho. Wa da haja muhim jiddan. Ku yen ee kë thiëëk yic apɛidït. Ashan yakun lana wahda fi yad Rabbi Yesua Masih. Acan buk aa lɛ̈ŋ amat yic tën Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. So, da haja kwes al Rabbana katahu fi qalbu ashan jab makan today. Acï ya këpath cï Nhialic tääu puɔ̈u bï wok man nïïm ëtɛ̈n kënë yaköl. Da haja jamil wa jamil. Ee këpath ku ee kë ril yic apɛidït. Wa bi hagiga ashan nagdar nasru. Ee yen ë dïït acan buk lëu buk tiam. Lazim ahina nawahid fi Rabbi Yesua Masih. Apath buk röt mat Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Le al quwwatana wa wahdatana. Arin mɛt yic da, yen riɛlda. Lo za wahadna fi Yesua Masih. Ku na cuk röt mat Kërtho yic. Ayi quwwa bahratna. Ku an ë riɛl ë thäär ke wok. Ayi confuse. Ku an ë liääp nhom. Ayatasim bi ism Rabbi Yesua Masih. Ka bï la tiaam rin Bänyda Yecu Kërtho. Al haja inta amalta ma zoja bitak. Kënë ë cäk looi wek raan cï wek ɣöt tiaam. So, da ma intu amaltu. Wek acie wek cï ye looi. Da Rabbana amalu ashan tagdar tamal wahda le Bahr al Ghazal al Kubra. Aye Nhialic yen cï yen guiir acan bäk amat yic bäk looi tën Bahr al Ghazal dït yic. Da ma inta fakarta. Acie yïn rot yïn cie tääu. So, da Rabbana. Ee Nhialic. Katahu fi juwak ashan tagdar takhlis al baidin min nurin. Ee yen en cï yen pol acan bïn kɔc mec ke karuɛl bäk bɛ̈n luak bei. Ikhlas lazim yatim bi khalat tasbih wa ibada. Luɛk, luɛk alëu bï thok thaar, bï cï kɔc aa duur ku puɔny Nhialic. Wa kullu al khudam al Rabbana katahu muhabba bita tasabih. Ku jɔl aa gek alony Nhialic cï Nhialic yiëk wei ee gek piɔ̈ɔ̈ny. Kullu khudam. Gek alony. Wala kullu al shabab Rabbana katahu muhabba bita tasbih. Wala gek riɛnythii cï Nhialic yiëk wei duɔ̈ɔ̈r. So, yani, ke riɛnythii wën cï Nhialic cï ke yiëk wei acan bï Nhialic aa puɔny. Al khudam Rabbana adahu ruh ashan ya'budu Rabbana. Ku ye lueel gal kën la ke yɛn, ke yɛn cie tak. Ma tagul da fikra minni ana. Acie yïn cie tak. Da ma fikra minni. Acie yɛn cie looi acan bï kɔc wën ke wïc wak Nhialic bï bɛ̈n bei, bï bɛ̈n bei. Da Rabbana ya'mal ashan nas alladhin taranim ta Rabbana yatla yagdar yatla bi khilala. So, da man buri wahda yi. Lo ihna gaidin fil wahda. Bi mana Panda abri fi wahda. Beled bitana bikun fil wahda. So, ale lɔŋ cï lɔŋ Nhialic cï piɔ̈ɔ̈c tɛ̈n wën. Fi kalam khadim ta Rabbana bashar gibel. So, ale lɔŋ cï lɔŋ path apɛi. Da kalam gawi shadid. So, acï lueel la. Hu gal. Wok acie akuma en wahda bɛ̈ɛ̈i. Da ma akuma biyagdar jib wahda. So, a wok kasa wok ka wok cï Nhialic gam. Da ihna muminin bi Rabbana. Col wo imat, ku Yesu bu buta wo ye ya. Lo ita wahadna wa khatena Yesu fi nus. Wujud Yesu fi wasatna. Rin rëër Yesu kam kuan. Wa fi qulub bitana. Ku jɔl a piath kɔc yiic. Wa khalina najma shaba, wa khali shaba yakun fi Rabbi Yesu Masih. Abï kɔc puɔl buk ric buk mat yic, ku ric ëbën abï ke puɔl wɛl Bɛ̈nydït Yesu Kërtho. So ana daiman sala bitai ana nagif did hayatum gabaliya. Yɛn rɔ̈ɔ̈kdiɛ̈ akököl ɛn kɔc kë ye lueel ke tïk thok ë gabaliya. Ana ma fi hayatum gabaliya. Rin cïn kë cɔl gabaliya. Lazim kuluna. Oh, ku bën. Nahnu fi Yesu Masih. Wok atɔ̈ Kërtho. Lo kan wen, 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 wen. Ë lɔŋ nou, ë tënou. Junubin fi Yesu Masih. Wok aa kɔc pan Junub Sudan. Haja kwes Kërtho. Amalto. Ee kë path kë cak looi tënou. So, indi gisa ana nahki lakum. Ɛn laŋ kɛn kaarou wïc ba ke lɛ̈k wek. Al gisa wan le kudam. Kaŋ. Al gisa wan le ikhwa al Rabbi ada muhibba ta tasbih. Kaŋ tök wïc ba yiëk kɔc cï Nhialic yiëk amiöc, ee kek waak, ee kek akï. Wal gisa wan le kullu wahid fina fi makan da. Ku jɔl a kaŋ dɛ̈t wïc ba lɛ̈k wok ëbën tɔ̈ tënë. Al gisa al bita al ula. Kë tueŋ wïc ba lueel ke kaŋ. Ana babda kaza. Awïc ba jɔɔk këlä. Galu fi salasa rujal. Acï lueel ka naŋ röör kadiäk. Al-salasa rujal jo khashin ala bet ta wahid. Röör kadiäk acï bɛ̈n ke la pan ë raan. Hum lama jo khashin. Wën le kek ke la pan ë raan. Gam dogo bab. Acï ɣöt cïk tɔɔŋ thok. Bad hum dogo bab. Wën cï kek ɣöt tɔɔŋ thok. Gam kharaj al mara. Ee tik yen cï bɛ̈n bei baai. Lama mara kharaj. Wën cï tik bɛ̈n bei. Gam le mara nahnu duyuf ala makan. Ku ka lɛ̈k yen ɣok aa jɔɔl cï bɛ̈n paandu. Al mara galu fadulu. Go tik lɛ̈k yen la bäk ka wën. Gal indana sual wa nana sal. Ku ka lueel wan, ke wïc ku buk thiëëc yïn. Gal wen zoja bitak? Mony paandu rëër tënou? Gal fi makan amal. Go lueel ka cï la tëden luɔi. Gal, okay, bi mana nahnu ma nadkhul jo illa bi wujud al-zawj bitak. Go ka lueel wɔ cï kɔn la paandu të liu monydu baai. Fi nafs al-lahza gam gadu bara. Kaam kënë acï tik lueel. Fi zaman, fi lahza gadu bara. Geek ayï nyuc ayeer. Fi zaman qalil. Wën kaam thiin koor yic. So, al-shabi gam dakhal. Mony paande acï bɛ̈n. Al-mara gam gadam lo, gal lo fi dihub wa tuhim bara, wa gal ma baqul illa bi wujudak inta. Go tik lɛ̈k yen alaŋ jɔl cï bɛ̈n, ku ye ke lueel na liɛɛu ka cï bɔ̈ baai. Fa gal lo, gul lo kele iju. Go lɛ̈k ke le cɔl kek ajɔl bɛ̈n. Laman masha gal nadaw. Go wën cï en la ku lele ka le cɔɔl. Gal nahnu indana asam bitu mutanawa. Go ka lueel ɣok alaŋ rin tɛ̈k thok kadiäk. Lazim inta shil lek isim wa akhruj min beit bitak. Apath bï aa riɛn tök nyaai bï la baai paandu. Al-mara gam sal. Go tik go thiëc. Gal isim al-ula munu? Go le raan tueŋ cɔl ŋa? Wahid gal ana ismi Najah. Go raan tök lueel ɛn ë cɔl Tiam. Isnin gam gal ismi Khani. Raan rou cï lueel ke cɔl Jiɛɛk. Al-talit bita gal ana ismi Mahabba. Raan diäk cï lueel ɛn cɔl Nhiëër. Al-mara gam raja al rajulain. Go tik dhuk baai tën monyde. Gal nas salasa asama ku galu illa wahid yadkhul lana jua. Ku keek cï lueel kɔc ka diäk, ku cï lueel ke raan tök en bɛ̈n baai. Al-mara gam haka asam li rajul. Go tik go rin jal lɛ̈k mony paande. Al-rajul gam jib Najah. Go tik lueel lɔ, go mony lueel lɔ bɛ̈ɛ̈i Tiam. Mara gal la. Go tik le ke cï kaya. Ana al-Khani. Ë Jiɛɛk ë wïc ku bɛ̈ɛ̈i. Rajul gal la. Go le mony le ke cï kaya. Ana Najah. Go ka wïc Tiam. Waqa fi sira bain al-mara wa rajul. Ka cï jal jot wɛ̈t tiɛm tik ku mony. Ma gadaru ashan yawasulu ala ittifaq. Akek ke lëu bï ke mɛt mɛt. Gam ja tifl saghir fi wasatu. Go mɛnhden mɛnh koor go bɛ̈n gam ke. Gam sal um wa abu. Go ke thiëëc wun ku jɔl a man. Gal baba wa mama, ma haza hasal? Ma ku wä, eeŋö cï röt looi? Fa gam gal khalu al-qissa hasal. Go jal kuɛny kääŋ cï röt looi. Ka jara gam sal umu. Go meth lɛ̈k man. Gal ummi, inta der munu? Go meth lueel, yïn ba eeŋö wïc? Gal ana der al-Khani. Go lueel, ɛn wïc Jiɛɛk. Wa gam gal, wa baba der munu? Go le, na wä eeŋö wïc? Gal ana der Najah. Go le, ka wïc Tiam. Al-jana saghir gal gam kalam. Go mɛnh thiin koor lueel la. Gal jibu al-mahabba. Go le bɛ̈ɛ̈i ke nhiëër, en bɛ̈ɛ̈i ke baai. Laman jab al-mahabba. Wën cï kek nhiëër la bɛ̈ɛ̈i. Al-Khani wa Najah gam taba mahabba. Jiɛɛk ku jɔl a la tueŋ acï nhiëër cï buɔɔth cök. Dakhalu ala bayt. Ka cï bɛ̈n bïk la baai tök. Al-rajul gam sal. Go mony ke thiëëc. Nahnu talabna zol wahid. Go le ke raan tök en cuk cɔɔl bɛ̈n baai. Wa intu shunu jabkum? Na week, ŋö cuk wek lok bɛ̈ɛ̈i? Gam sal, intu talabta munu? Go ka thiëëc le, eeŋa ca cɔɔl bɛ̈n baai? Gal ja shil mahabba. Go le ke nhiëër cuk nyaai. Gal al-mahabba ma bi farik ma Khani wa Najah. Acï lueel ke cɔl nhiëër acie puɔ̈k ajiɛɛk ku jɔl a la tueŋ. Lo nahnu nakun darin nahjiin wa darin nakun agna. Të wïc wok en buk tiam, ku wïc ku buk jak. Lazim yakun fi ruh bita mahabba. Apath buk yï lɛ̈k wëi ke cɔl nhiëër. Al-mahabba de amud as-sakar li kul shay. Nhiëër ayen kënë këriëëc ben cɔk piny ku en juëëtde. Wa lo lahazta Bible. Ku na tuŋku Bible. Adat bita katir takallam an mahabba. Ka juëc cï Bible ka lueel ajam rin nhiëër. So al-mahabba. Nhiëër. De akal nas. Ayen kënë akär kan kënë bɛ̈n. Lo indana mahabba fi wasatna. Të lek wok nhiëër kamkua. Al-mal beji barau. Ka jiɛɛk abï lok bɛ̈n ë rot. Al-najah beji barau. Tiam abï lok bɛ̈n ë rot. Al-hajat beji automatic. Ka ka ben ben a bɛ̈n nyini. Bidun ke talga taqul ya Rab najini. Wën ma bïn e lueel Nhialic cɔl ɛn tiam. Bidun ke talga taqul ya Rab, ya Rab adini khani. Wën ma bïn e lueel Nhialic yiëk ɛn jiɛɛk. Atab haja wahid bas. Tök yen cɔl ke Nhialic. Wa nakun najihin fi dawla bitana. Acan buk tiam baai panda. Ashan nagdar nawassilu injil li akharina. Acan buk authority, löŋ puɔth ya buk ya. Nufusna nahnu kudam bi wahida. Wïc buk röt nhiaar, wïc ya looi Nhialic. Nahib ba'dna ma ba'd. Nhiaar ku röt kamkua. Nahib ba'dna. Nhiaar ku röt. Le? Ashan Rabbana yagdar yaskun fi wasatna. Acan bï Nhialic bï jal a sakin kamkua. De kisa li kul zol. Kënë kaŋ ke raan ëbën. Taal li yukwa Rabbana ada al-muhibba ashan yasabu Rab. Cɔl ɛn abɔ̈ tën kɔc cï Nhialic ye ka miöc, ee kek Nhialic puɔny. Fi kisa. Alɛŋ kaŋ. Kunna samina. Ɣok ëbën cuk piŋ. Wa kisa samina min wahid ma'ana fi rajul al-kubir kan bashir makan da. Ku jɔl a kaŋ ë cuk piŋ de raan tök kaŋ kɔc tɔ̈u tën mony wën piɔ̈ɔ̈c tënë. Kan ma'ana kisa da hako. Raan kënë tɔ̈ ku jɔl wɛ̈t. Baba Sabina kan mawjud. Wäda Sabina ë tɔ̈u. Wa zol ja haka lana kisa. Ku jɔl raan ë lɛ̈k kaŋ kënë. Gal fi wahid. Acï lueel ke läŋ raan tök. Min banat al-mu'minin bihibbu Rabbana. Aye nyan tök ka mïïr nhiar Nhialic. Indu hub ma Rabbana. Ye nhiëër tën Nhialic. Lakin kul ma yagra Bible. Ku aköl ku len Bible kueen. Yalga makan bita mot. Ke tën thuɔɔu ye yök. Bigum bafut Bible. Ka thiök Bible. Yom min ayyam. Akäl tök kam nïn. Ar-Rab kan rasala an-nabi lo huwa. Nhialic acï en tuöc melek. Gal amshi gul li um wal bida ana bida nidu samawat. Cï lueel lɔ lɛ̈k man nya lɔn ada nyandu ayï bɛ yat paannhial. Tawali umu gam wafak. Go man go gam thïn. Wal binia gam wafak. Ku nya acï gam thïn ya. An-nabi ja masa al binia. Ya, malek acï bɛ̈n ku tɔc nyin kënë. Bad masa al-ruh gam tala. Wën cï en ë tɔc, go wëi jäl nya. Al-ruh masha samawat. Wëi acï la paan nhial. Al-jana da, yani, jism to gad fi akhir salasa ayam. Guɔ̈p ë nyin ë acï rëër piny nɔm nïn kadiäk. So, u bi nyin fi ruh fi samawat. Ku nyin kënë acï ɣet paan nhial. Nyin da mash samawat. Wën cï en la paan nhial. Malaka Rab. Malaika Nhialic. Baga wudi le kulu ma nas fi azab. Acï yäth tënë kɔc ëbën, kɔc tɔ̈ arɛɛm. Lago nas kwesiri fi azab. Acï kɔc juëc acï ke tïŋ arɛɛm. Gam sal. Go thiëc. U de al-gisis jabu shunu? Na abun, ku cïn abɛ̈i mɛɛc. Akala ga kanisa. Go le ka cï käŋ kanitha ë cam. Wa gisis tani. Na abun dɛ̈t kënë. Ma gad bijib gushur. Akï ushur acï tɔ̈ piny. Wa gisis tani. Na abun dɛ̈t. Idara bita, idara hagu fi mut. Idara de atɔ̈ thuɔɔu. Wal gisis tani. Na abun dɛ̈t. Yani, u gisis ma shakal bi shugul tamam. Acie abun. Yani, bubashir, yani, aksi. Aye na piööc kë cï wël kɔ̈u. Gam laga wahid min al-fananin laga fi jahim. Go raan tök kam kɔc cït waak, go yök mɛɛc. Gam u da munu ze Michael Jackson? Go le ŋa ke cït Michael Jackson? Gal de huwa. Go le ke Michael Jackson. Gal shunu jabu hina? Go le ku cï Michael Jackson bɛ̈i mɛɛc? Asma hina. Piŋ tɛ̈n. Malaka Rab gam gal lo. Acï malaika Nhialic lɛ̈k yen. Gal fi waqt fi zaman fi al-alam. Acï lueel la wäär pïïr en piny nɔm. Jazab al-qulub bita nas kasirin ila al-alam. Aye lueel ka cï puɔ̈th kɔc juëc acï ka tuut, bï ka tuut piny nɔm. So kwes? Cak deet ë path. Bi mana now. Ë mɛn thiin kënë. Indak mawhiba Rabbana atak lo. Yïn lɛ̈ŋ miöc cï Nhialic yiëk yïn. Ashan tajzib an-nas al-qulub al-alam shalu li Yesua al-Masih. Bïn puɔ̈th cï jɔŋrac ke nyaai ba ke ka tuut, ba ka duɔ̈k tënë Yecu. Al-qissa de li nas al-mawhiba Rabbana atak lo. Kääŋ kënë akɔc lɛ̈ŋ amiöc cï Nhialic yiëk yïn. Shil qissa de al-ghani bitak. Nyaai kääŋdun kën ke këdu yïn. Al-ghani bitak. Kɔc ë waak ku yïn. Yani, wa ibada bitak. Ku yɛn a duördun yïn ë do. Tajzib al-qulub bita nas ila Rabbana. Akɔc tuut puɔ̈th bï kɔc wɛl puɔ̈th tënë Nhialic. Lo za inta sabat Rabbana. Ku na puɔc Nhialic. Wa nas mashar li Rabbana. Ku kɔc acï röt yök ka cï dhuk tënë Nhialic. Bi mana inta sabab ta khair li shab. Ke yïn, yïn sabab awɛɛr cï kɔc ke cï ke waar. Ay zol. Ku ayï raan ëbën. Rabbana atak mawhiba. Cï Nhialic yiëk amiöc. Ashan yakun huwa yasabir Rabbana. Ashan bï a yen ë Nhialic puɔ̈ny. Kut nafsak makan de gad fi de amal Rabbana atak lo. Tääu yï nɔm lɔ de të rin thïn ë lööm cï Nhialic yiëk yïn. Shilu haja afwan. Du nyiɛɛi ba kek thiin cï bɛ̈n dhil. Shilu haja inta jadi wa inta balga fi ajur kabir bi ism Yesua Masih. Nyaai ke kë thiek yï, ku yïn abï ariöp, aba yök thïn në Yecu Kërtho. So, de ene qissa. Ake qissa kaarou ba ka lueel. Wa Rabbana barakum. Ku Nhialic bï thiëëc. Wa Rabbana barak kullu al-nas, wa barak jo fi makan da. Ku Nhialic bï kɔc dït ëbën cï bɛ̈n aba thiëëc. Wa ana basatir minkum, malesh. Ku yɛn aba lɛ̈k wek malec. So, ayi makan ma jo fihu. Ɛn ë të le ɛn thïn. So, Rabbana barakum. Nhialic bï thiëëc. Wa ana bashkur shukur khas li kullu an-nas Rabbana lamas qulubu ashan jamaat makan al-ana. Ɛn acï athiɛɛk path aca gam, awalɛc path aca gam, na kɔc cï Nhialic guiir puɔ̈th bïk rëër tënë. Nana today. Ɣok ya köl kënë. Gadin aina shamta fi baraka bitakum. Ɣok amit puɔ̈th athiɛɛidun yic. So, de baraka bitakum. Ë athiɛɛidun. Al-haja Rabbana kata fi qulubkum. Kë cï Nhialic tääu wepuɔ̈th. De ya kata makan al-ana. Yen kë bäk la looi tënë. Rabbana kutu aktar wa aktar. Nhialic abï juak apɛi ku apɛi. God bless you. Okay. Kwes. Khalina nasalli. Cɔl wok aa röök. Rabbana gadir li kulli shay. Ku Nhialic alëu këriëëc ëbën. Awal haja, ana gad umin. Ayuc yen ya gam. As-sala bi iman. Röök la ŋic gam. Hiya as-sala bita najah. Ayen röök tiam. Wa sala khiyaliya. Ku jɔl a röök ë tak kɔc nyïïn path. Mumkin tadakar ti u galba shakal, shakal tani. Alëu ba yï nɔm wuɔt piny ku piändu lui kɔ̈k. Ma fi ijaba. Ka cïn kë lëu bï Nhialic bɛ̈ɛ̈r thïn. Khut nafsak, u khut nafsak makan taji li salawat. Tääu yï nɔm ku ŋic yïn bɔ̈ tëde röök. Ashan takun barnamij de fi yad Rab Yesua. Ku wala barnamij kën tääu cïn Nhialic. Khali Rabbana yakhudu lakan al-nihaya bitana. Cɔl ye Nhialic yen ciɛɛth yen ɣet thɔ̈k de ëbën. Wa yashilu wa yurus li amnahu. Ku nyiɛɛi bï yäth tëde mïth mïthke. Yes, true. So, imagine yourself. Ɣok ku kual aröök. Fi makan de gad tadakar ti. Të rin thïn guɔ̈t yï nɔm piny. Wa hada Rab Yesua Masih. Ku cɔl Bɛ̈ny Yecu Kërtho. Ilah, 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 ilah al-Qudus. Nhialic, Nhialic la jik. Al-Muluk muluk, al-Bani arbaban. Bɛ̈ny bäny, ku ye Bɛ̈ny Nhialic. Baba Yesua Masih, Rabbana shukran bi kulu azam bitak inta wallah. Yïn acuk leec Nhialic rin thiɛk yic juëc Bɛ̈ny. Bi kwes bitak inta amaltu li amna bitak inta Rab. Piathun ca looi tënë mïthku. Al-lela nahnu la shamtana bi kulu barakat bi kalam haja katiru fi idda. Ya köl ɣok acï puɔ̈th miɛt athiëëc thiëëc aca tääu mïthku puɔ̈th. Ya Rab. Nhialic. Ana gaid ad'u lajal majd ismak. Yïn ya cɔɔl rin thiëëkdu. Inta ilah amin fi wa'd. Yïn Nhialic, ka ku muk nhïïm ka ca lueel. Inta qulta ad'uni fa ana akhbirukum wa ajaibkum bi ajaib la ta'rifun. Aca lueel, acal ke ye bïk aba lɛ̈k ku aba nyuɔ̈th ke kɛc ke kaŋ tïŋ. Ilah as-sama wahda. Nhialic paannhial. Ana gaid ad'u ilahika ashan tazhar ajaib al ayat ala ibnak kadit ruya fi rasi. Yïn ya cɔɔl Nhialic bïn kït ku kaŋ gäi ba kek nyuɔɔth thïn nhial bï ke cɔɔl bɛ̈ny. Ilahika. Yïn ca thiëëk Nhialic. Mid yadak ilahika. Në ciɛɛŋdu Wäda. Khali yadak yazhar. Cɔl ciɛɛŋdu atïm. Fi hayatna gaid dahino. Kuat ke ye yɔŋ ke. Baba, inta ilah gadir le kulu shi. Ayï Nhialic këriëëc ëbën alëu. Rab ilahika. Nhialicda. Ana gaid wada kulu shi fi yadina. Këriëëc ëbën aka tääu cin. Bi hasab wa'dak inta huwa Rab. Arin cïn wok thɔn yïn Nhialic. Baba, inta qulta. Ayïn cie lueel. Mahma sa'alta bi ismi. Kuat kë ca thiëëc riɛn cin. Fa ana af'alu min ajli. Ka ba looi tën week bï wun bï thiëëk yic wëndei. Ilah as-sama wahda. Wäda Nhialic paannhial. Ana gaid ad'u al-an. Yïn ya cɔɔl mɛnhthiinë. Le inta Rabbuna amin fi wa'd bita. Yïn Nhialic ka ku muk nhïïm lok ca ka luɛɛl. Inta qulta Rab ilahika. Ayïn cie lueel Wäda. Al fi yadi la yaktubu shay'an. Kë tɔ̈u ë cin acïn kɔŋ ë rɔt bei. Baba. Wäda. Gaid wada kulu sha'ab ajub gaid fi yadi ilah as-sama. Kɔc cï bɛ̈n ëbën aya ke tääu cin paannhial yïn Nhialic. Ibnak al-bashar ala makan Baba. Mïthku cï bɛ̈n ëtɛ̈n kënë Bɛ̈nydït. Wa ibnak bashar ala makan. Ku wëndu yen cï piööc ëtɛ̈n Nhialic. Wa kulu zol yashar makan. Ku raan yen cï bɛ̈n ëtɛ̈n kënë. Wa ibnak adat ruya de ya Rab. Ku wëndu yen cä yïk ruya kë Nhialic. Ruya de yasir fi hayatu ila abad bi ism Rabbuna Yasua. Cɔl nyuuth kënë ala aku yiëny ëbën rin Bänyda Yecu Kërtho. Lo fi ayi su'ubat. Të leŋ en käŋ kɔc yɔ̈ɔ̈k. Lo fi ayi tahaddi. Të leŋ en käŋ gël kɔc. Bi ism Rabbuna Yasua Masih. Bänyda Yecu Kërtho. Ana gaid awaffiqu in the name of Jesus. Aya ka kiny rin Yecu Kërtho. Ana barsil ruh al-Rab al-an. Ɛn acï wëi Nhialic caar. Ana barsil Rab bi ism Yasua. Ɛn acï tɔŋ Nhialic acä caar. Abui, ana gaid u'min, ana wada'tu fi yadak, inta mashita bi ism Yasua. Aya gam ka cä tääu cin yïn la luɔndu alɔ looi Bɛ̈nydït. Bi ism Yasua, in the name of Jesus. Arin Bänyda cï wok röör. Amen. Amen. Let's clap our hands for the Lord. Kɔŋ ka cin, wën kan ka jël jal ama. خلينا نصفق ونجي معهم ماشي برا. إذا ما جينا زي ناس ربنا. Ku jal cï ke cïn nin ke thïn. وهم ما دايرين، ما عندهم محل ينوم فوقه. Abï a nin der, ku abï a col tïŋ de. هم بينوم في محل ده وبيقيل في محل ده. Yen raan kan kënë yen raan cï min nyuɔ̈ɔ̈c. ده يا زول القاعد يعني. لو انت فرحان صفق يدينك له. Ka wɔ pan akɔ̈ɔ̈th. وهنا مصرين. Aya wïc ba lueel. أنا قاعد أقول. Kɔc kaar acï röt bɛ̈n ke kɔc dït tɔ̈ në kam de wedhie. في نفرين جاءوا في محل ده. I would like to acknowledge the presence of Doctor Luka Dut Mou. Ayuc ba rëër raan cɔl Doctor Luka Dut Mou. The former Minister of the Health in the side of Aweil East. Is with us today. Raan wën cï kaŋ luui piny Aweil East. And I also like to acknowledge the presence of our pilot, Isaac Majong Acuil. Ku yen ya ɛn rëër raan par nhial ka tiɛɛr ye cɔl Isaac Majong Acuil. Majong Acuil is with us today. Majong Acuil atɔ̈ tënë ke wok ëköl. We acknowledge your presence and we are blessed to have you here. Rɛɛr duɔ cuk thiëëk yic, ku yïn cuk thiëëk yic. At this moment, Kaam kënë yic. It is a moment that we are going to give chance to one of the pastors from Juba here to represent all the pastors. Ee kaam lëu gam tën abun tök kam abun tɔ̈ tënë. And we are going to give you only 2 minutes to represent. Yïn buk yek yul kaarou ba bɛ̈n jam. Wok ala tueŋ, ke zaman ka wär wok. احنا ماشيين قدام. Malec, rin cuk bɛ̈n yïk loma. Malesh, itaakharna shuwaya. Abun Juba cuk gam raan tök bï ya yen tɔ̈u nyinden yic. Gusus bita Juba, adena zol wahid ikun mumasil. Jɔl raan kënë buk yiëk dakaik karou. Wa zol de binadu 2 dagiga. Pastor Ayuel Athian, yïn cuk loor, ku la Janatha. Ayuel Athian, yïn cuk loor. Kam kënë kam du pam ba cïn apɛi, ku jɔl a yïn ke bɔ̈. De zaman bitak, wa ita, wa jai na. Jɔl a yïn raan zaman muhimu apɛi. Huwa zol bihtafiz be zaman shadid. Wek aca ke muɔ̈th rin Bänyda Yecu Kritho. Ana basalimkum bi ism Rabb Yesu. Honorable Garang Tong, Wazir kën Cabinet. Honorable Garang Tong. Bɛ̈n, wën cï dawa da ca thek apɛi, wën cï dhɛŋ bɛ̈n. وجودك وانت احترمت دعوتنا. Ba kac ku ba ka bɛ̈n tïŋ ka. عشان تجي تشوف شعبك، ديل شعبك هنا. Të tïŋ kɔc cït kä, ku yïn raan wën siasa, yïn kuɔmiɛt. إذا تشوف الناس زي ديل وانت زول سياسي فبتفرح. Ku wok am puɔ̈th ba bïn bɛ̈n, ku yïn bï kɔc ke nhïïm la, ku la bï lɛ̈k ke kɔc puɔ̈th miɛt ya ku bï lueel. هتقف قدامهم بعدين وتكلمهم بالفرح بتاعتك. Ku tök ya kë wïc bɛ̈n lueel. وحاجة تانية أنا أقول. Aa dï karou bas ka bɛ̈n jam thïn. أنا بتكلم في دقيقتين. Acï lueel an wïc bï jam nyin abun tɔ̈u Juba tɛ̈n. قالوا نمثل قساوسة الموجودين في جوبا. Kën tök kën wïc bɛ̈n jam thïn abun thɛɛr cï moderator Santino Wek cïn kaŋ jam thïn. الشيء الأولى أنا بقول ده اللي قاله سكرتير سانتينو ويك. Tök min këric awïc ku buk kut rek. واحد من حاجات الصعبة دايرين مجموعة. Wak dhoŋ rek, buk kek jɔt bei Mama Tabitha Kuel nhom, lan aye nyin rot, ku acie lëu adhoŋ yeth. بتاعت مجموعة ترانيم بلغة الريك، عاوزين نشيل من ماما تابيتا لأن هي براها شالة. Yen acï ɣaac nhom, هي شالة. Ku cä mɔl tuk ke keek. وهي رخبين. Acï ɣaac nhom, ku cä mɔl tuk ke keek, wek wïc acan buk jɔt bei nhom, ku ya bun. Ku ye mutarna acan buk jɔt nhom bei këden thiëŋ buk kënë. Kënë kë wiëc acan ku buk lueel. Ku acan ku buk jɔt nhom bei, aye ku nhiaar, ku ya bun tɔ̈u luɛk kɔc ëbën, acan ku buk sanduk buk looi, acan buk ajuɛɛr, acan nana ku lueel len kɔc abä, acan buk a lui an cït kënë, acï ben a këden rot. Kën kënë kë wiëc bä lɛ̈k abun ë piny tɛ̈n ëbën bën. Ku na lɛ̈k abun, ku wek mutarna ë wa tɔ̈ thïn. Lana abun, na abun mutarna bën jɔl a dɛ̈t, wën lɛ̈k kɔc. Dɛ̈t kek rou, kalam kɔc wën cuk kek cɔɔl, aye ku nhiaar aya, të cïn bɛ̈n bä kɔc tueŋ ŋiɛc baai, ala tueŋ ka käŋ rɛc thïn, lakin acuk wïc buk gam puɔ̈th la käŋ arɛc, ku yen ku ŋɔ̈ɔ̈th ku bï rɛc käŋ thiaak, ku yen jɔ ku nyaai ke yen këda, ala kɔ̈u däŋ wek lɛ̈ŋ ke acuk gam thiaak. Ye ku ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic tɔ̈ ɣook, ku jɔl a Nhialic yen kɔc thiëëc, ku Nhialic yen kɔc ŋɔɔc. Alëu bï ya jam, ku tɔŋ puɔ̈u kë bä looi akut rek kënic, acie jam en path, but ee kë looi, yen wïc bï looi. Ka wek kɔc de cï bɛ̈n ŋiɛc, acïn kɔc cï bɛ̈n, kɔc akuma cï ke tuɔl ka juëc. Ku acï ke cï riɔ̈ɔ̈c, na ni yen acï kɔ̈u bɛ̈n, cï kɔ̈u bɛ̈n lɛ̈k keek lë, cï ke bï juaar. Ke yen, kënë, ayok wïc ku lɛ̈k wek ëlä, lɛc kë nɔŋ wek, wek kɔc cï bɛ̈n, jɔl a wek kɔc cï bɛ̈n. Dɛ̈t kek diäk, wën bï aya wïc, buk wïc mat, kek akut kun thɛɛr Nhialic door, ɣo ya bun, acan buk kɔc akeek. Lan ɛn cï ayök ya puɔ̈u, ku ya tïŋ ke këriëëc apɛi. Të cï Nhialic de cïn ke mit jɔt, ku luaŋdun cïn jɔt thïn, ku kiit, ku cï nhiaar, kë duk man yï köölë, la ka bï luak ke bï rac lɔŋ yïn, yïn seet abï luaŋdu, ka bï jat nhial, jɔl a Nhialic abï thiëëc, ke lal wën thiin kït ke yïn wala nyan thiin kënë. Wïc buk kɔc keek, wek röök keek, wek ka thiëëk yic, wek keek, ya dɛɛc puɔth, acan bï ka nhial apɛi dït, ku Nhialic bï keek thiëëc, ku ka bï ka thiëëc. Kënë yen kë wïc ba lueel, acan buk kɔc alɔŋ akïk. Ku yïn amɛn lok bɛ̈n acök ya, wïc ba kaam kën ba nyaai, ke ciek yic, acan buk lac tök ke dɔɔr Nhialic ba leec. Kɔŋ ka cïn däŋ nïn ëpɛ̈ɛ̈i, acï lɔ të ciek piny ëpɛ̈ɛ̈i. Kën ŋic yïn abun tɔ̈ piny lɔŋ Juba ëbën. Yïn ëmën abuk bän päl nyin bishops ke tɔ̈ piny lɔŋ Juba tɛ̈n. والآن كمان دايرين نجي للممثل. Ku jɔl a yïn kaam kën abuk bän gam këya. بنديه كمان الفرصة دي. Bishop James Malone Makuei, we welcome you. للمطران جيمس مالون ماكوي. Yïn cuk gam ayul karou, ku bïn kac ku bïn ke bän jam. بنديك دقيقتين. Pam ka cïn ku jɔl a yïn ke jɔl bɛ̈n amääth këya. وأديه سبقة وهو جاي زي ده. You are highly welcome. أنت المرحب. Thiëëc Nhialic pïïr. المجد ليسوع. Ɛn cï nyin miɛt, ku ɛn cï puɔ̈u miɛt. أنا سعيد جدا. Naŋ athör cä muɔr nhom tɛ̈ɛ̈n. Wiëc ba lueel la director. Bɛ yai. Mama Tabitha Akuel Ayiei, Executive Director, Waak Thoŋ Rik, ku jɔl a wun miɛ̈thke, Wilson Garang Shat, ku jɔl a mutarana kek cï bɛ̈n kedhie, wa shok wa shamamsa, wa kullu al mubashirin hadirin salawat, ku jɔl a kɔc dït akuma kek cï bɛ̈n, Honorable Garang Tɔŋ, ku jɔl a kɔc juëc kek cï bɛ̈n tën bïk bɛ̈n piŋ kë looi de. Wek aa thiëk yiic, ku ɛn mit puɔ̈u, ɛn cï puɔ̈u miɛt, ye kɛn yur kadhiëc, yɛn këdiɛn lueel, Nhialic wek thiëëc rin Kërtho Bänyda. Na jam kë akɛn muk nyïn kadiäk, yɛn ɛn insan mubashir, ku yen first point kënë cɔl ɛn James Malɔu, bï ɛn jal cɔl ke bishop. Ku wiëc ba gɔɔt yen. Tan yɛn kaman ɛn insan askiri, ɛn muk kanisa fi Bilpam, ku wiëc ba gɔɔt ya yen. Ku kë kënë, yen jɔl ɛn kɔc tɛ̈n ke ye ɣet kën Salt of Life Pentecostal Church, ya wïc ku ba gɔɔt thïn ya yen, ka cï a juëc. Haleluya. Thoŋ Rek acï gɔ̈t la Kuajok, la ka tɔ̈ pan Rek wäär kuɛn ë thör Muɔnyjäŋ. Yen cï lueel aluaŋ Nhialic Kuajok kën, ke kum nɔm yäär wek, ku Nhialic yen acïn cä kɔc, ku jɔl a kɔc path aa kek Nhialic rɔ̈k. Yen cï nɔn cï lac gɔɔt yen. Ya kï na cï röök thɛɛr, ya kuc kënë yen të gɛm ɛn thïn ɛn yen thoŋ Muɔnyjäŋ yic. La kɔc path aa Nhialic rɔ̈k, ku yen kan raan bï la nhiaar kë path, ba wïc ba ya raan path ba Nhialic aa rɔ̈k. Kën yen ke wek ɛn jal cɔɔl ke muthuran kan rin ë Nhialic rɔ̈k. Na të jam, bï ɛn jam thïn kë cɔl piööcë, bï kɔc la tueŋ ke Injil, ke wiëc bï wek thiëëc thoŋ kɔc lei, bïn bï röt jal cuɔt abɛ̈n yiëk tarjama. Jɔl röt cuɔt. Be quick. Be quick. An bï lac tök. Awiëc bï lueel lɔ. أنا عاوز أقول You need to lead the people according of the biblical. Aye wïc bä kɔc wan nïïm në dhël ë Bible. Principle of the Bible. Ë lööm ë kek cï gɔ̈t athör cï thiëëc. You need to use them. Aye wïc bä ke luööi. One. Tök. Build the trust. Buth ŋɔth. Promote peace. Ku yath gam, yath nhiëër tueŋ. And then you need to do what is fair. Ku ye tɛ̈në ke ye wïc acan bï kë kääc bɛ̈ɛ̈i looi. Up to that, ye tɛ̈në, you need to take responsibility. Ke ye wïc bä masulia bä nyaai. Like Nehemiah, cït raan cɔl Nehemiah, he was took responsibility. Ye cï masulia cï nyaai. And that for you all the people. Ku ye tɛ̈në ye tënë wek ya wek kɔc ëbën. Honorable. Tënë honorable. And women. Ku tënë diäär. You need to take this responsibility. Aye wïc bä masulia kën bä nyaai. It is not belong to Akuel Ayiik. Acie tënë Akuel Ayiik rɔt. But for all believers. Lakin tënë kɔc cï gam ëbën. You need to support them finance. Aye wïc bä ke kony wëu yiic. All problem. Ku ade mushakila. And challenges. Ku jɔl a ka kɔc yök. There in the finance. Atɔ̈ wëu yiic. That is, you need to take responsibility. Kënë ye masulia wïc bä nyaai. Again, ë dɛ̈t ya. Steward the resource of people. Ye kak kɔc. Stewardship mean you are going to work to another one. Acan bä ya piɔ̈u bä ye nyuɔɔth bä ya luui tënë raan dɛ̈t. People, all you people. Kɔc tënë wek, kɔc. Don't sit as a king. Duɔ̈kkë röt a tïŋ cie. All of us, we are stewardship. Wok ëbɛ̈n, wok aa piök. And that is need you to do that. Ku ye tɛ̈n yen wïc Nhialic tënë yïn bä looi. You need to understand this also. Aye wïc bä kën bä deet ya. Understand God as both powerful and merciful. Deet Nhialic ke ye raan töŋ ril, ku ye raan töŋ ŋuëën. A sinners you see in the church, they are belong to God. Kɔc adï mum ë cak tïŋ kanitha ja kɔc Nhialic. One day, God is a merciful to them. Akööl dɛ̈t ke Nhialic ë Nhialic ŋuëën. And powers that people looking for. Ku jɔl a riɛl en ë göör kɔc ka. God is a powerful. Nhialic aril. Can make miracle. Ale bï käk jam. Can raise you up. Ale bï bɛn jam nhial. Conclusion. Kënë thök. To you, spiritual leaders, tënë wek kɔc wit, kɔc wëi, church leaders, ku jɔl a kɔc muk lueth nïïm, you need to disarm the heart. Aye wïc acan bäk puɔ̈th bäk ke thek. Disarm the heart. Therapy. Bäk ke dɔm kök wei. All the powers of the demonic Ku adï bäny muth in the heart of the people, aye tɔ̈u kɔc puɔ̈th, disarm them. Bɛ̈ɛ̈kë ke bei. Leave a gun, leave a gun to the government. Pälkë mac tënë hukuma. Gun is a responsibility for the military leaders. Mac ee kënë kɔc cï piɔ̈ɔ̈c bïk aa yic. But we people of God, lakin wok kɔc Nhialic, church leaders, kɔc man luɔi, go and disarm the heart. Lak bäk puɔ̈th bäk ke bɛ̈ɛ̈r. I'm Bishop James Malɔu Makuei. Ku jɔl a Bishop James Malon Makuei. Head of Source of Life Pentecostal Church in South Sudan. Yen muk kanisa Source of Life piny Sudan. And also I'm a pastor in church. Ku yen abun wat. SSPD Alshabilan General Headquarter Bilpam. Thank you. May God bless you. Amen. Shukran Bishop, shukran Pam Kɔc, yen ë pɛ̈i, ku yen jɔl dhuk piny bï la nyuc. Hadi sabga tamaman, hu raji yagod. Yen kan cï lueel wën thɛɛr, yen abuna ku yen askiri. Hu gal jibail innu ana mutran wa ana askari. Go jal lueel thoŋ jiëc la week la bak mashakalat kuan nueen ë tɔ̈ në puɔ̈u, dɔmë ke bei. Fa gal. Cï bï disarm la, en kë wën ë dɔmë ke disarm. Cï bï kɔc la disarm. Aiwa. Okay. Yen kan kë. Yen mɛn wok ai ban dhuk piny nɔŋ Awil. Wal an rajana le Madina. Yen cuk le pɛ̈i Bishop. Rin cï jam wël ka. Nashkurak, Bishop. Amen. Wok abï kɔc kaar, abï gam, ban gam nyin piny lɔŋ Madiŋ Awil. Wa al an radi nafren al fursa fi Awil. Ku yɛn akek akɔc cï ye pɛ̈i. Wa del nas al uzma. Ye mɛn pälkë yɛn ku bä raan thiëk kën bɛ cɔɔl. Al an khalena rai be shakl. Bishop Akok yɛn Akok in cä lor. Mutran Akok ya Akok. Ku bä jam nyin Bishop tɔ̈ piny lɔŋ Madiŋ Awil. Ashan yaji yitkalam niyaba an mutarna. Kek abï a röt baden ke bï jam piny Madiŋ Awil. Hayakun nafren bitkalam fi. Pam Gɔc cï nɛn kek apɛi, Pam Gɔc cï nɛn kek apɛi. Hadi lom sabga tamam. Eeŋö cïn puɔ̈u miɛt man ma, Pam cïn apɛi, Pam cïn apɛi. Sabga tamam. Ënɛn bï puɔ̈u ja bä nɔm miɛt ye kööl ke ye kɔn. Enta tafra wa del yom. You are highly welcome, Bishop. Enta al marhab, mutran. Thiëëc Nhialic pïïr. Al majd li Yesua. Bɛ̈ny Tabitha. Al qaida Tabitha. Wa Wilson Garang Bishop. Wa Bishop Wilson Garang. Jɔl a matharna kek tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n. Wal ba'd mutarna al mawjudin hina. Jɔl a kɔc ë waak. Wal muranimin. Shab cï guëër. Wa shab al jo. Kɔc akuma. Wal nas bitaat al hukuma. Wek aca muɔ̈ɔ̈th rin Yesu Kritho Bɛ̈ny. Ana basalim alaikum bi ism Rabbana Yesu al Masih. Yen ë kë path apɛi cï Nhialic. Da shi azim Rabbana. Cï rɔt mat nhïïm ëtɛ̈ɛ̈n, taŋ akɔn kënë. Rabbana jamana hina fi umsiya de. Wɛ̈t ë kë cɔl rek. Alshan rek. Wok ëbɛ̈n ku ye rek. Hina kullana ka rek. Wok anɔŋ piny rek. Wok nɔŋ piny rek. Indana ard rek. Haleluya. Amen. Rek ë Nhialic yen ë tɔ̈ wok, ku ë wo cɔɔl wa cɔl rek. Rek, Rabbana ya hu khalakna wa nadana rek. Ba la gɔl man Abiɛi. Ibtada min Abiɛi. Ba bɛ̈n lat ba ɣɛɛr Warap. Taji le Warap. Kënë akek aa rek, ku akek ke gɔt authority. Del rek wa del maktub fil kitab. Ku akek acuk ke makatib ken acuk ke looi. Wa del al amalna mukhatibuhum. Can buk aa rek. Wa alshan nakun rek. Yen acï rac. Ma kab. Buk Nhialic buk aa puɔny thoŋ rek. Alshan na'bud Allah bi lugat rek. Yen ë këpath. Da shi kwais. Yen ë Nhialic, yen ë thok bɛ̈ɛ̈i. Innu Allah hu khaliq al lughat. Yen ë yïk thok wok bï ye wärkuandït ku märkuandït. Hu ata al lughat li kull al ajdadna. Ku buk Nhialic buk aa puɔny ke yöör rek. Alshan na'bud Allah ka rek. Kënë ë lɛc dït tëde pɛ̈i wok ke Nhialic cuk ë leec. Da azim shukr li hina nashkur biha Rabbina. Ka wok wo cuk nhïïm mat tɛ̈n ya kɔn. Fa hina kama ijtama'na hina al yawm. Apath buk rëër ke wo cuk cin mat. Afdal innu natwahad. Ku buk rek buk ya tueŋ. Alshan natqaddam rek le giddam. Ënë Nhialic abï wo thieei piny rek. Innu Allah yubarikna fi ard rek. Nhialic abï rek abï thieei ku abï jat Nhialic. Allah yubarik rek wa yarfa'u fawq. Të cï wo cin mat ku ciɛthku tök. Iza itwahadna wa hina mashin ma'an. Ka Nhialic ka thieei wo. Fa Allah yubarikna. Man ë kɔc röt mat. Al wahda nas bitwahad. Të mɛt wok röt ke wo ye rek ku yeku Nhialic door cï mën cuk nhïïm mat tɛ̈n ya kɔn. Iza wahadna anfusna ka rek wa jina na'bud Allah kama amalna al yawm. Ka cïn kë lëu can bï wok bɛ̈n göök. Fa ma fi haja yakhlibna. Na kë cuk tak ke wïc ku buk lueel ku thiëcku Nhialic ke wo rek ke Nhialic le bï wo. Wa iza fakarna haja wa dairin na'mala sa'alna Allah, Allah mumkin yasma'na. Hallelujah. Amin. So yen ë kë path apɛi. Fa innu shi kwes jiddan. Tɛ̈n wek shab cï guëër tɛ̈n ya kɔn. Innu shab al jo hina al yawm. Ya ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic bï wɔ thiëëc. إن جيتوا الرب يبارككم. Nhialic bï pinydan ë Rek abï thiëëc. الرب يبارك أرضنا، أرض Nhialic abï Rek abï jat nhial. الله يرفع ريك. Nhialic abï kɔc ril tör abï ke kuany piny Rek. والله كمان يختار العظماء في ريك. Hallelujah. Amen. Yen Nhialic, yen Nhialic ë pïïr. ده الإله، إله الحياة. Yen ë tɔ̈ ke ɣok. هو موجود. Yen cï wɔ cɔɔl piny Rek bï wɛ̈t buk lueel. دعانا في أرض ريك عشان نبشر بكلمته. Ka wek ke wo Rek mat wo cin. فنحن كريك كده نتوحد. Ku jɔl a Nhialic abo ya tueŋ. وربنا يتقدم بنا. Hallelujah. Amen. Hallelujah. آمين. Kënë ee kë tueŋ. ده الشيء الأولى. Kë ciëën aya. ثانيا. Ayuëc ya wek kɔc tɔ̈ Juba tɛ̈n man cï we yiic mat. وريت عندكم انتم الناس اللي في جوبا بالوحدة اللي انتم عملتوها. Yen acie wo puɔl can buk këdäŋ buk bä looi ke puɔl yiic. ما بخلينا عشان نجي نعمل حاجة بسيط. Man cï wo yiic mat en cï wek puɔl, en bï wo buk bän, en cï këdäŋ yic pial ya köl buk tɔ̈u tɛ̈n. الوحدانية اللي عندكم ده خلى كل حاجة يكون بسيط عندنا اليوم. Ka yɛn aya nhiaar can bï man cï wo yiic mat ke wek Rek piny Juba tɛ̈n. فأنا أحب الوحدانية اللي عندكم كريك في جوبا هنا. Can bï tɔ̈u ke ya. يستمر كده. Bï na naŋ ke ku kek looi ke ye Rek piny Juba tɛ̈n. إذا عندنا حاجات بنعمله بالاسم ريك في جوبا هنا. Ku cɔk a wok cï la jal lɔŋ tui ke yuk ke puɔl ë cï mun cï wek ë guiir. فإذا جينا في الأماكن أخرى فبنلقاها سهل جدا زي ما بتقول. Man ni cïn wïc Nhialic. وحدة ربنا دايره. Man ni cïn Nhialic puɔ̈u miɛt tënë wek. الله بيفرح في الوحدة بتاعنا. Man ni cïn Nhialic wɔ yiëk riɛl. الوحدة الله بيعطينا القوة. Kɔc cï röt mat. الناس المتوحدين. Cïn kënë ke ye ke yök ke ril tënë kek aliu. ما في حاجة صعبة لهم. Hallelujah. آمين. Kënë en këdiɛ̈n thiin wïc bä lɛ̈k wek. وده الحاجة البسيطة اللي أنا داير أقول لكم. Ba tɔ̈u madïc. تكونوا في الوحدة. Ku ɣok wa bï a röök wek. وإحنا بنصلي لأجلكم. En ɣok wa tɔ̈ piny Madiŋ. لأن إحنا موجودين في مدينة. Ku jɔl a ɣok ya wa tɔ̈ piny Madiŋ, ku cuk yiic mat tëtui. وإحنا كمان في المدينة والمتوحدين. Ata wok ana wana kë dït ë cɔl Aweil Pastor Fellowship, kë dɛ̈t en Madiŋ bɛ̈i tɛ̈n tök ëbɛ̈n. وحتى عندنا الحاجة يسمى أويل الشرقاء للقساوسة. So abun ya tïŋ ke tɔ̈u tɛ̈n ku mathar na cath tök. فالقساوسة اللي انتم شايفينه هنا والمطارنة كله ماشيين معاهم. Ku ya nhiaar can bï rot looi tɛ̈n wek tɛ̈n bï na ku bɛ̈n. كمان يكون زي ده لكم هنا. Ke yeku yök ke tɔ̈u ke wek tɛ̈n. بنلقاهم عندكم هنا. Ku yen tɛ̈n tënë wok ya. ومن هناك لنا كمان. Na de kë wïc ke bäk looi tëtui. إذا عندكم حاجة دايرين تعملوها هنا. Ke guɔ ke yök ke puɔl yic tëtui. بتلقاه كمان سهل. Ku na de kë wïc can bï wo nhïïm mat tɛ̈n ke wo ye Rek. إذا في حاجة داير يجمعنا هنا كريك. Ke yen ya ke lëu can bï pial tënë ŋö. هيكون بسيطة عندنا. So wek aca tɔ̈ɔ̈ŋ. فأنا ودعكم. Nhialic bï a tɔ̈ ke wek. رب يكون معكم. Nhialic bï wo muk nhïïm. رب يحفظكم. Nhialic en bänyda. ورب إلهنا. Nhialic en bï Rek bɛ̈i nhial. ورب يجيب كل حاجة. Nhialic en bï wo mat cït ba thiɛɛi bï a tɔ̈ ke wo. ورب يجمعنا مع بعض يكون بركاته لنا. Nhialic cuk gam, lok dɛ. Lok dɛ la tiɛŋ. كلنا كده. Nhialic yɔ̈ŋ ku tɔ̈ɔ̈r. Commissioner Pany ya TV. Nhialic yɔ̈ŋ ku tɔ̈ɔ̈r. Commissioner Pany. Nhialic yɔ̈ŋ ku tɔ̈ɔ̈r naŋ riɛl, Bɛ̈nydït cuk gam naŋ riɛl, Baba yɔ̈ŋ ku tɔ̈ɔ̈r naŋ riɛl, Nhialic yɔ̈ŋ ku tɔ̈ɔ̈r naŋ riɛl, Bɛ̈nydït cuk gam naŋ riɛl, Baba yɔ̈ŋ ku tɔ̈ɔ̈r naŋ riɛl, Nhialic yɔ̈ŋ ku tɔ̈ɔ̈r naŋ riɛl, Bɛ̈nydït cuk gam naŋ riɛl. Baba yɔ̈ŋ ku tɔ̈ɔ̈r naŋ riɛl. Bɛ̈ny cuk gam naŋ riɛl. الله اللي قبلناه له سلطانا. Acïn kë lëu can bï kɔc Rek nhom rin Yecu Almasih. ما في حاجة يجيب أمام ريك باسم يسوع المسيح. Acïn kë lëu can bï bɛ̈n tiaam piny Rek rin Yecu Almasih. لا حاجة ينتصر علينا باسم يسوع. Na tɔ̈ Nhialic ke wo. إن كان الله معنا. Ka Nhialic bï pinydan Rek abï thiëëc. فالله يبارك أرضنا. Nhialic abï Rek abï jat nhial. الله يرفع ريك فوق. Nhialic abï waak Rek abï ke jat nhial. الله يبارك رنيم ريك. Nhialic abï piny Rek abï thiëëc. الله يبارك أرض ريك. Bï ya yen piny Nhialic yök piny thiëëc Junub Sudan. يجد فيه الله. Commissioner Pany Yecu. هذه صفقة تماما ليسوع المسيح. Hallelujah. Amen. Wo guɔ bï nyuc piny. هنا فضل الجلوس. Nhialic bï a tɔ̈ ke wek, Nhialic bï ربنا يكون معكم وربي يحفظكم. السلام عليكم. Pam ka cïn apɛi, ku bï cï wo jal dhuk piny bï la nyuc. هذه صفقة تماما. Yïn cuk le.